okudum. Ne anlama geldiğini de bilmiyorum. İtiraf edeyim. Araştıracağım ki bileyim. Şu şey vardır. Onun adı var. Hani çocuklar yer ya. Jelibon. Jelibon. Jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon bilmiyorum. Yani yer altında 6 milyar dolarlık jelibon bulunmuş. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Bugünkü şeylere bakın, medyaya bakın. Fake falan olmasın başkanım. Benim Orada fake değil. Hayır, doğru. Resmi şey. Ve bulunuyor. Arka arkaya bulunuyor. Sayın Cumhurbaşkanı yeni açıkladı, dikkat ediyorsanız. Adana'yı açıkladı. Adana'dan sonra yeni bir şey daha açıkladı. Hemen Polatlı'nın arka tarafında